Hello. Tuni in ah kawng tawh kisai leicin khan khat bawl kik ni in ah, nam thum hong hi ding. Nam thum hong hi ding in ah nam khat ciang a second 20 ta, na lungsim ah hih second pai dan a na sim pen khat, nih, thum, li ci a na sim pen 20 vei hong hi ding in ah, a nam a nam thum hong hi ding maw. Tua pen nung a kawng a ding a khat vei i kigensa pen, i gen dan mah in ah kal khat, kal nih, kal thum, kal li hong hi ding in ah, tua tawh a kigawm ciang a nung a pen nam thum i bawl khit ciang kha khat a cin ciang a tua pen bawl ding. In tua pen a nung a a beisa pen tawh gawm lo ding maw. In tua pen kha nih sung bawl ding. Tua in ah hong dam kei a leh gen masa photphot ni maw. Tua in ah a dam kei a leh nunglam in ah kawng na ten ah na kal hang uh maw, bang nasepna hang uh cih pen hoih takin ah en cian phot ding hi uh teh ka cih maw. In tun i gen beh nop in ah bang hiam cih leh, kawng cih ciang a hih i nunglam maw, i kawng. Hi in ah kalna hang hi thei in ah tua pen, tua kalna hang ahi a leh, bang hiam, leicin khan bawl lo ding ci hang maw. Tua ciang laigui kipelh hi thei. Ahih ciang a leicin khan bawl kul lo in laigui kai ziau thei ci hang ei. In tuni i gen nop in ah khuk hi leh zong za danglam hi ding. Kawng hi leh zong kawng a hi ci dan a e. Kawng phei teng khempeuh a na hi lo in sum cip dan a na hi ding. I telna, i za dang ahi a leh zong hi ci sum cip dan a na ding. In ah hih i kawng phei lian hi lo ding in ah, i kawng le i tawbo kikal teng khawng hi ding in ah, deih taka sum cip dan a kalsuan haksa mahmah dan khawng hong hi a leh maw. In ah ayongcaw hang hi ding hi cih pen tua khat hi gen nuam hang ei. Tua ayongcaw hang ahi a leh ayongcaw lam i kibawl kul ding. Tua ciang nam khat ah vitamin D chuh teh hang a tua khuk le kawng pen buai thei mahmah ahi teh, vitamin D chuh teh na hih a leh, na hih le na hih loh na tel kul maw. Tua ciangin ah vitamin D chuh teh na hih a leh pen hih leicin khan kul lo in ah bawngnawi, bawngnawi lak a vitamin D pate hi ding in ah, hih malai ci ni maw, malai om lote vitamin D hi ding in ah, bang hiam, full cream hi lo ding maw. Tua na dawn ding, tua khit teh pateh kine thei maw. Tua ciangin ah Kawlte in yongpri ti ci in ah mehnal, i mehnalte kine thei. Tua khit ciangin ah dingchin kine thei ei. Ahih ciang a vitamin D chuh tehna hang a na khuk le na kawng buai ahi a leh tua nek lampang nam li na ne na ding in ah, na omna munmun i zingsang tung nisuak pen minit 10 ta na na khan ding maw, na na sal ding ci ni. In vitamin D chuh tehna hang. Tua ciangin ah numeite maw, numeite hih i nawi pen san ding. I nawi kim ah a bawk a om a leh maw, a ceih a om a leh tua pen kawng na thei, khuk na thei. Ahih ciang a tua a ceih pen kinsa ceih zong hi pahpah lo in ah, lungtang natna a nei numeite a tamzaw in ah tua kawng le khuk ah luangkhia ci mai ni. Ahih manin ah tua a dam thei lo numeite phadiak in ah na nawi kim vuah a dihkah pen hih na taklam maw, na le nuai hih suk teng ah tua a bawk a om a leh pen ka lungtang na maw, tua na na en ding in ah tua lungtang na na bawl zaw ding. A tawpna ah khat leuleu ah tu sung teng mahmah a ka muh khak, ka thuak khak cinate ci ni maw. Ayongcaw hang la hi lo, vitamin D la chuh teh lo, cauhkat hang la hi lo. Ahi hang a a kawng pen leicin khan bawlbawl in dam thei lo. A phi bang mu ka hi uh hiam cih leh tuate pen pasal nei laite na hi hamtang ding maw. Pasal nei laite na hi hamtang ding in ah na pasalte un a van uh siangtho taka sawp lo ahih tak ciang a na om khop uh ciang a tua a nin teng pen no a ding a kawng natna a hong piang hi dih zen ei. Ahih ciangin ah tuate pawl in ah pen na pasalte uh maw, a van uh siangtho maw siangtho lo, Kipumsil ziau a, tui kibuak ziau a, satpiang tawh i kisawp ziau tawh tua a siang hi lo hi. Maw, inah numei van hi ta leh, pasal van hi ta leh, tanshin bawl dan pen hoih taka, siang taka, citui tawh kal khat a tawm pen nih vei sawp ding hi inah, tua a sawpna a namtui tuamtuamte pen zat ding hi lo inah, citui tawh, tuilum tawh kal khat nih vei ta na sawpsak nak a le na kawng ngat pen hong dam ding hi lian ei. Ok. I leih cin khan kipan ni maw. Nambat khatna ah khuk din ding, na khe pen hiah kal khat dan suan ding inah, hih a nunga tawh kikimsak ding maw. Kikimsak ding inah hih na khe pek pen lei ah kimat ding inah, tua khit teh na khut hiah pai ding inah, a langkhat pen a nung lam a puak dingin na khut dawn en ding. Maw, na khut dawn en ding. Second 20. Tua khit teh tua dan mah a hih a langlam. Maw, a langlam hi ding. I khut hiah hi ding. A nung a puak ding a langkhat. I khut dawn en ding. I pumin kun suk lo lo ding, dak lo lo ding. Hih ci dana om dingin tua pen a lang le a lang cianga khat vei kici maw. Ai cia tua dan a lang khat thum vei, a lang khat thum vei na na bawl ding. Hih pen leih cin khan nambat khatna. A nihna teh hiah khal lup ditdiat ding. Tua khit cianga i khuk ton ding inah damtaka khia kik ding. Tua teh hiah hih ci puak ding inah i khut pen hih kawma pai ding. In hiah kilh ding maw. Kilh dingin i lu lamto ding. Tua dan mah second 20 hi thei leh tua na bawl ni nih ni thum kal khat khawng cianga hiah kai semsem, kai semsem ding. A kitel dia. Tua dan mah inah a langlam maw, hiah kaito ding. Damdama khia suk kik ding. Hiah tin ding. Tua khit teh hiah i khut hih kawma pai ding. Hi teng a maw. A lang khat le a lang nih a na man cianga khat vei a kisim ding. Second 20 mah hong hi ding. Maw. A lang khat second 20, a lang khat second 20, tua dan thum vei na na bawl ding. A khat leuleu cianga hiah khal lup ding inah i khe damtaka lam dingin hiah kal khat dana suan ding. Tua ciang na khut langlam tawh ahi thei zah a kaito ding inah, na khut langlam ahi a leh na liangko tawh kikima a langlam a puak ding inah na lu pen hih lam nga ding. Hih zong second 20 hi ding. Tua dan mah a a langlam hih leuleu ding, damdama kihei ding. Hiah kal khat dana suan thei ding. Tua khit teh hih lam khut tawh hih pen a tung lamah ahi thei zah a kaito ding. Na khut pen hiah lei lakah kimat dikdek ding inah na lu pen hih lam nga ding. Tua dana nam thum na bawl pen khat vei na bawl ciang thum vei ta a kitel dia. Thum vei ta na na bawl ding inah, ni khat khat vei bek hi ding maw. Tua dan teng tawh na na kalsuan un, dam ding pen dam pelmawh nuteh ci mai ni maw. Dam pelmawh nuteh cih gen nuam hang ei, lungdam ei leh.